Comment lui dire que ce ne sont pas toutes les eaux, tous les milieux humides, ni toutes les terres qui connaissent le repos? En ce moment, j'ai les 2 pieds dans la grande tourbière de Blainville. La tourbière dont tout le monde parle, la tourbière qu'on veut protéger, la tourbière que le gouvernement a cédée, la tourbière qu'une entreprise américaine vient souiller, la tourbière qui commence déjà à être martelée et détruite pour enfouir des déchets dangereux. On détruit la vie pour enfouir des déchets. Je me tiens debout, les pieds submergés, des insectes qui me chatouillent la peau et mon âme en turgescence. Il y a un récit qui s'écrit avec les phytocytes des épinettes et de la terre humide à chacune de mes inspirations. Ici, je suis jamais seule. Je renoue avec les sphènes d'un vert tendre presque duveteux et avec l'odeur poivrée du mérique baumier comme avec de vieux amis. La tourbière m'offre sur son champ de fragments miroirs le reflet des oiseaux migrateurs. J'ai pas de maison, sinon le toit que m'offre l'horizon. Un soleil de printemps, de ceux qu'on redécouvre avec délectation, m'enveloppe de ses lueurs dorées. La flore s'éveille-t-elle ici pour la dernière fois? Ma révolte s'enracine dans la sagesse symbiotique du vivant. Je me tiens debout ici, dans la contemplation d'un écosystème qui nous dépasse, qui nous enseigne et qu'on refuse d'écouter. Ce récit en est-il à sa chute? Assis-toi donc. Imprègne-toi. Les bryophytes et les hépatiques te souffleront peut-être des perles de sagesse. Si tu t'arrêtes, si t'écoutes, peut-être capteras-tu l'immensité de la symphonie d'une tourbière et de ses habitants. Ralentis parce qu'ici on a le temps, dans la nef du vivant. Émerveille-toi devant l'infiniment petit des insectes et des algues qui le peuplent comme devant la flamboyance de la sarracénie pourpre qui surprend la première fois, à couper le souffle. Et la peur me pogne au ventre. Ces 6000 ans d'histoire pris en étau par les machines deviendront-elles une autre ressource à exploiter? En étouffant ce territoire, n'est-ce pas nous-mêmes que nous cherchons à enfouir? Il ne reste que quelques minutes à ma vie, tout au plus quelques heures, je sens que je faiblis. Mon frère est mort hier au milieu du désert, je suis maintenant le dernier humain de la terre. Mon pays n'a pas de frontières, il n'a pas de couleur. Je suis un enfant de la terre, sur la terre sacrée. On a marché pieds nus au fil des saisons, on a compté les lunes, on a suivi le ciel en guise de boussole, acquis le respect car l'homme n'est pas seul. On calculait le temps grâce au soleil, transmettait notre histoire de bouche à oreille. Living life in peace. On m'a décrit jadis quand j'étais un enfant ce qu'avait l'air le monde il y a très très longtemps, quand vivaient les parents de mon arrière-grand-père et qu'il tombait encore de la neige en hiver. Mais moi je n'ai vu qu'une planète désolante, paysage lunaire et chaleur suffocante, et tous mes amis mourir par la soif ou la faim, comme tombent les mouches. Jusqu'à ce qu'il n'y ait plus rien. Plus rien, nourricière, porteuse de vie, des forêts en guise de pharmacie. Depuis toujours on se nourrit de la terre, de la mer et lacs et des rivières. Et sans besoin matériel, juste un chemin éclairé par le ciel. Au ciel qu'un fait naître l'âme, un souffle de vie porté par la femme. Sharing all the world. You may say you and can you and me make a home? But I'm not the only one. Can you and me hope? I hope sometime we'll join us. Saconemos can come back. Nada de clave ni can home. Tout ça a commencé il y a plusieurs années, alors que mes ancêtres étaient obnubilés par des bouts de papier que l'on appelait argent, qui rendent certains hommes vraiment riches.
pas. On n'hérite pas la terre de nos parents. On l'emprunte à nos enfants. De toute façon, cette terre n'est pas à nous. On est à elle, on forme un tout. Ici, je suis qu'une âme passagère. Je suis un enfant de la terre. Il ne reste que quelques minutes à ma vie. Tout au plus quelques heures, je sens que je faiblis. Je ne peux plus marcher, j'ai peine à respirer. Adieu l'humanité.